Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче совет ҫамрӑкӗсем Уралти, Ҫӗпӗрти, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи, Казахстанри ҫӗнӗ ҫӗрсене уҫма хастар хутшӑннӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак юхӑм пуҫланса кайнӑранпа 60 ҫул ҫитет. Паян эпир ҫӗн ҫӗрҫӗсенчен пӗринпе Валериан Дубининпа паллаштаратпӑр. Ун чухне Совет Союзне кӗнӗ 12 республика ҫамрӑкӗсене ҫӗнӗ ҫӗр уҫнӑ ӗҫе явӑҫтарнӑ. Комсомол путевкипе 2 миллиона яхӑн каччӑпа хӗр унччен усӑ курман ҫӗрсенче ӗҫленӗ, тыр-пул туса илнӗ. Ҫав шутра пирӗн тӑрӑхран пуйӑс эшелонӗсемпе ҫӗр-ҫӗр чӑваш тухса кайнӑ. Валериан Дубинин ун чухне 1957 ҫулта Хусанти ял хуҫалӑх институтӗнчи иккӗмӗш курсра вӗреннӗ. Вӗсене ҫерем сухалама виҫӗ уйӑха ӑсатнӑ. Вӗренӳре пиллӗк паллӑсемпе ӗлкӗрсе пыраканскер хапӑл тусах ҫак хыпара йышӑннӑ. Товарный поезд ҫине лартрӗҫ. Питӗ пысӑк эшелон пулса 40 вагон таранччен кармӑр хӗвелтухӑҫ еннелле пире ҫисе ҫитерчӗҫ тепӗр 3 кунтан Павлодар хулине, Казахстана. Эпир пынӑ ҫӗре поезд патне уже машинсем пырса тулнӑ. Пире машинсем тӑрӑх валеҫрӗҫ те ҫирӗмшер ҫын лартрӗҫ кашни машин ҫине, грузотаксисем. Вара тухса карӑмӑр кӑнтӑр еннелле 400 ҫухрӑм таранччен. Вара илсе ҫитерчӗҫ Иртыш шыв хӗрне Ворошиловградский совхоз. Пире ӗҫленӗ майпе, конечно, тӳлерӗҫ, укҫине те пачӗҫ. Ҫав укҫапала пӗр студентсем пире ытларах мӗн кирлӗ? Ҫи-пуҫ илмелле кирлӗ пулнӑ. Унтан пальто та илтӗмӗр, костюм та илтӗмӗр, урана тӑхӑнмаллисем. Валериан Дубинин Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗнче пӗр тапхӑр тӑрӑшнӑ. Ҫак пулӑма вӑл тӳрремӗнех ҫак ҫӗнӗ ҫӗр уҫма кайнипе ҫыхӑнтарать. Мӗншӗн тесен уншӑн вӑл пурнӑҫ шкулӗ. Ӗҫлеме вӗреннӗ, кӑмӑла ҫирӗплетнӗ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене вӑл ятарлӑ кӗнекене пухса хатӗрлеме ӗмӗтленет. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.